Manipuri Pamil Wari Miyeng Tabiri Pamiyoy Singbu Channel Asigi Meitei Dagi Taramna Okchabaga Loinana Ikoknona Khwairamjari Ngasi mayamda asengba thokiba short story amakha khudol tamjage wari asi asengba thokiba wari ni mayamda kinabani haiduna lijaba tamjaba amata natchade wari asibu thagat piu haiduna thabirakpa marok Salam Rabi Meitei Kiyam mayamgi maraktasu wari share tobiningba lairagadi aikhoigi WhatsApp ta adumak thabiraknaba ningsingjari Ngasigi wari asibu tabiraba matungda mayamna nungsibiduna channel asibu subscribe tobiramo haijari ngasigi wari LAI ENABA mayamda khudol tamjari taminasi Imphal dagi kilometer 9 muk chatlaga laiba khun amagi wari ni khun nasi mi yamna tadaba yum chama phana tadaba laikai khul amani Imphal West ki lamsam kendra gi manung channa laiba Kiyam Koba khul asigi wari ni Alaman singna hainai libirami khul asigi wari tabada kiba tuzungba wari tana pik thali ngasi fawbada aikhoina sahi kun hena leirakpa matam asida angakpa akiba thodok kayagi wari kaya takri ahal singna hainai khul ado laifam chamaga taruk leiba yamna luba ariba khunni Kun asida aigi iyamba ama masada haktingna na thokiba wari amakha ngasi mayamgi mafamda share tawjage mayamna pukning sangna tabiyo makha taba wari kayasu mathang manaw naina mathangi episode ta hapcharakki thodok asi nongma thabak chatlura iyamba asina gari fangdabadagi thenglap pung 10 mu tarakpa aswaida mahak mathanta yumda halaklami mahak mathanta halakpana mahak kithi kirum tawrami adubu upai laitabana mahak yum yawdabadi yaramde matam aduda mahak khongna lakpada laikai asi yawgadaba lamhang matek amalai mi tadaba kanasu laitaba mafam amani mafam asi lanaba hotnabada mahak masa ado matam su thenglabanina akiba fawrami Adubu masada churup masai ama pairaga chingduna mahak mathanta asum lakpana lamang ado tangkhai salakpada mahakna thaklamba churup ado loikhirami matam aduda karai dagino khangdaba nungsiba manam ama maikei khangdana namba horakki aduga asaba nungchitkumba ama sitpagi matawgum mahakki masado hubang sawbagum masado sagalaklami Mahak khonglei thuna yumlomda parap laklami matam aduda mahaki tungda khanghaudana mi chatpagi khongthang makhol ama taraklami adudagi mahak kibadagi hanna yengdana chenba horakhi chenjai haiba khaktani phana kana chelabaso mpham ado lengdabagum mangonda yamna waba amasu poklami matamdudadi mahakna mahaki fruit khauda yawriba maikhet ado Macai amatang khelakpada magi tungda taramba khongthang makhol adusu tumina laiki adudagi mahakna tung onthokduna koyeng yengba matamda kanasu lairamde wakhalda mahakna kibaduda pangkhanda khanjanba oiramale khanduna lakpana mahaki yumgi thongalado yoksillakle matam aduda ngasai taram khidraba khonjalado amuk taba horaklami matam adudadi mahak akiba henmanbana yum yawnaba kanna chinchillaklaga yumgi thong ado gam launa thingjali matamduda mapandagi akanba sahum amana thong adubu hango haibagi matawgum mapandagi kanna namlakhi tawriba kholiba mayam iyamba asigi mapana tarami adubu yumda yu ngawraga halaklaga tawribani khanduna lairami adubu nupa aduna inaba namnaba tawbaduda Nahan khaiga manadaba mawong aduda chingnabadagi thoraktuna yengbada mapa aduna su mapandagi ilakpagi mawongda thong ado thingjinba ngamdaba aduda letan ama pairaga changbada tawramba mayamdo loina falkhirami adudagi thong ado hangdoktuna yengbada mangol dari machinda lai angangba amada sam kharana koyet yesanduna taduna lairamkhi Nongalaga mahakna thingnarakpa sing adusu imungi miyoi singdat pau loina tamki
lai tinchu khoi ram thoktuna phattaba tinmu laimu singbu ngakthoknaba lai khoi ram thokhi adubu kanana su mangon gi dari machinda taramliba potsak adu kanana thamlamlibano kanana puraklibano haibadu kanamatana khangkhidre asigumba akiba thokdoksing ase imung amakhakki miyoi natana atoppa miyoi kaya dasu atoppa thokdok kaya thingna khibagi wari lei khundugi miyoi sing athengba matamda chathok chasin kaya tawna khidre makha taba wari lambi asida sa thongba puduna lakpada khong yaudaba mi ama thingnabagi wari mayamda mathangi tangkakta soiduna khudol tamjagi ngasigidi mayamdagi kainanaba yathang nijari